Igwada pong mag-ama si Tatay Lucio, tapos ang sa iyang uniko iho, si Bornok. Nagpamanila da ining mag-ama na ni. Siyempre, ay haling Bicolano. Kailangan pag nandun ka sa Manila, kailangan hindi ka marisa. Dayo duman sa Manila mga tugang hindi papasindak. Hindi papasindak. Araw ka ng mga Bicolano. Pag abot duman sa Manila ka mag-ama, sabi ni Tatay Lucio, Nonoy, Bornok, digdi sa Manila, dahi ka digdi magparaluya-luya. Dahi ka digdi maghadita, sato, digdi gabus. Ang mayor digdi, sato. Kumbaga, untouchable sinda. Ang congressman, satuya pa. Ang gobernador digdi, satuya. Mayo digdi sa imong mahiro, untouchable ka digdi bobo. Untouchable. Basta ang pakiulay ko sa nasa imo, pag binatok kanin ido, ang mga ido digdi sa Manila, dahil nakakaintindi ding hayo. Dahil ka magbakal ning lana sa tindahan digdi sa Manila, tapos sasabihan ka kang tindera, wala na. Sasabi mo, mantika. Di kumpiyansado mga tugang. Si Bornok, tamala kon untouchable da. Kan nagsusurusarat da, nagiinom da si Bornok kay banan sa iya mga amigo mga tugang. Namo ring sa landaanin da so ataman na kanding kan sa inang kataid haro. Buhay pa so kambing, nai-imagine na ang papaitan. Nai-imagine na. Binuno danin da itong kambing na ito kang kapitbahay. Inikit. Pinulutan pa. Kang ipadakop kan kapitbahay sa pulis. Si Bornok. Tapara ikit. Pag abot duman sa presinto mga tugang, kinaulay si Bornok ang sayang ama. Sabi ni Bornok, akala ko nga baga pa. Satuya ang mayor, satuya ang congressman, satuya ang gobernador. Mayo sa kumakahiro digdi. Ano tan? Nakakulong ako. Sabi da ni tatay na, yun. Satuya talaga ang mayor. Satuya ang congressman. Satuya ang gobernador digdi. Pero itong kanding, bako ito sa to. Sa kapitbahay tayo. Akala kung sa emuan mga politiko, so kanding, bakaw tayo ito. Igo ka itong kag-ataman. Thank you so much kay Paul Anthony Rintoy sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?